Dwi yma ar y 15fed Ebrill yn nôl yn Cerrig yr Helfa, a dwi just yn mynd i ddangos pa gerrig dwi'n credu sydd ar y rhes. Mae yna ddwy dwi'n sefyll arno rei bychain i'r de. Dim mae'r garreg fwyaf. Ynde, mae'r ddwy garreg sydd efo'i gilydd, y ddau fain. Mi gerddau'r ochr yma fel bod na ddim cysgod yr haul. Mae'r rheini ar y rhes, a wedyn mae'r nesan fan hyn hefyd ar y rhes. Ynde? Ond pan ni'n gadael rwan at y garreg nesa yma, a hon di'r un maen nhw'n awgrymu sydd wedi cael ei ail godi'n fwy diweddar, achos bod hi fwy glân a llai o gen na ni, sef y garreg yma. Cwestiwn ydy os di hon y rhan o gist hefo'r garreg isel yma sydd drws nesaf iddi, ynde? A wedyn mae'r garreg yma rwan yr un fwyaf gogleddol oddi ar y llinell. A'r cwestiwn ydy, os di'r goedwig yma, ynde, wedi ymharu â hon. A mae yna hefyd garreg fechan yn fan hyn. Mae yna un garreg yn fan hyn. Hon, mae hwnna'n hollol rhydd. Di hwnna'n wreiddiol. A mi all hon fod. Alla honna fod y rhan yna fo. Ynde, dwi ddim am i disodli nhw. Felly, dyna'n syniad ar y funud rwan o'r rhes gerrig. Cerrig yr Helfa, Mynydd Dyfnant.